Kardong bini news pas karbiang lang birta tanzibang nili sami sang jaliling lengpi aprang si birta dipipen arjuik tha. Kacileng at war kabejok cengbiri ahawararat ningkipung kacipaklan. Ipir Chelsea atum nang kebayajok lamcak pidun detlo sita bangsualam pacobai pura dorsing rong hangapansi nonki pahai dunji pusi jaidong muhuri peerong asar lamklar kipi. Supur Singh ko nilituma phan Youth Congress samunit galipu nang kipaklan ke chithrak nangji pusi kolom sing taro lapen sonju tirangatum lamboy kipi. Surubothar MSC constituency angkang nambor ador solong ASDC asong pen mas joining amai kang nipon. Nijang Karbiang long 5 number rongkhang constituency alo dong kamukam pen kilometer ke thom ke hello chengbiri rong pierong ahawararat atum ason tin kaching thuramu ke phudun depen kapa phidun kilit pegajok chengbiri ahawararat tum kisung kachechak nang aputhak pherangke abitung atum kahumri damahut ningduk ningkipung pen kisung alam the jethandon alang litum pen pherangke angnu kejai dona tengke lapen kedamtang aporhut emili kilegahut horen sing be lamchak kipitekang ateng pen Kacileng atawar nang pilu sita kontraktor kacekrong abang claim kledet ajok hawararat tum akisung pensi cecak nanglo jongsi non emilik kilik aporahud bang sotawar nang selam pipe pulute madu apartia tumta vote kerek jephan banglongli pusi hawararat tum ningkipung pen ningjerenti gari motor do tumta ha ibengan habujar dunga si bikang eni hem chewan long lilo kada kopi homasti lo kopuri kopi constituency lo kopuri rongkhang lo rongkhang constituency lo di nani sokar pa na kerap kopi ason amung sinani tum longon lo da nili tum ke ning kang sam dop ason ke chithek long le det lang le ma chuning ridun o chohangan ulo samela MP amata arong tawang ulo matela nili tum a phil long mata lang ni methang wang si nang tot lun si am sitame nang chulin lo nang dulo nang thak lo nang chingwai lin lo sitame la garena lama bangta alang li cicakang lo labang ahok lo sameno la tuwara bang kenang pali pulo nang pali rok lo nang pali rok lo ali wang lo tuwar wang lo pulo nili tum ci hok ulo sitameno na bang ke wang po nang paci hok na hek thulong ling sam dem tuwar bang ke nang simar po la ing hanang pa vuk po harlong isini nang theng po angkeng ton thu kok sam thuri angke non apor akam bang kalang litum tarong nang kilu lepo rong ke wang lepo nang humri lepo nang hang lepo nilitum bang akisung chini dun rong aso bang akisung chini dun nang tum nang kacho hang pote nilitum ke kopi masing nilitum ke joko ni piduni koran sing be halasot HSDC po MEC ki thur chenga hut rong wang pen kache chakang tuwar nang pipo bu pen bronson timung si kontraktor paklem lo setame non anta nilitum halasot tuwar kapon nai pen nai klem pi pajuje dat penitum kisu un epi theda bus peju ya epen bari khapor nilitum nason si ponang nang lasi pinita nilitum rong idon inut ba ni chirum pen naso to kabun nai thu hemsu puke nilitum e ko son adian lo ne mene hatauna yo dam pulete tauna yo bang thekam thulongi ke plang hem ha bang kisu kadim si pidami nilitum ke boy han bang nang pi thu the nilida penang ana hawar phuri dam lo tapa tadolang so lang ke roi tang ho rong pang bong tang ho bang kon an ne ke plang hen su katiki kon an ne bang ke claim la hai kon an ne ke plang ke pia rong tani bita dam long pi news pass Karbiang long 17 nong socheng dhenta ahawar chai adong mohuri be arong kedamtang nini aprang APHLC asong pen humri dampen ason alam kapachubai kachong thui pen hemprek wan popu hei hui ajok hadagarat atumpen men APHLC atumalong vote pi pen pahaidun popu alam chak pidun lo bangso ki chak dun alam APHLC fan along socheng dhenta development council asong pen humri dam si ahok pet alam than paklar dam pami pen hadagarat atu men wang pen ason nang kachong thui kachobai amat vote nang pidun po pusi APHLC aphan chakdun dedlo seta bangso alam ahok kali vote pipe non BJP pen kachitoi dun 18 nong Hauraghat MLA Dorsing rong hangaphan si vote PG lapen pahai dun vek ji pusi lam Clark kipitu
Dengong penone dok muka penone alang litum kepiasong penone bang lo dadak pasahema marulong sinang sangring tilo alang litum abang nang cicak lo litum hello hempre ke hang asong litum hello khai arbunga lo pu alang litum cipulo pasini tum abang ahok lo bon pu tindun thiblo lasi nang litum yang si hempre ke hang asong lo pulu tang ten litum ta cedon lo pulo lasini tum sini ne aku si lam the bang e chedon nun der lo tamelan cengen ta development kan sir song pen nang ni tum phanang than pare nang mum pen ni tum ta so cengen ta ria long bang ke lang li dor sing rong hang aphana bang ke ni li tum bhut pi pen pahai vek pu pusini tum ta isi asemi deng pon lo lasi alang li phana bangke dak Karbiang long arat mate Karbiang long akhai Rongmong bepen jersong engki news fast Karbiang long Piniana ropor phaisia por malam bapuram terang ke japensi aria sang huatum ASDC asongalong chepaogdon lapen ASDC asongatum bapuram terang lapen aria sang hotum phan dengpon labangso mas joining amayalong chumangkro Jotson Bay, Daniel Bay, Jameson Timu, KSA Amaipu, Lapen, 17 number Bokajan LAC, a candidate, Rajendra Rongpi Pentenglok, Ketekidingatum Chetong Dunsi, Mailong RDP Dun. ASDC Asong Hailote, MOU, MOS Kapachun Pami Japan, Klemponji, Non KLNLF, UPLA, KPLA Asong, Sorkar Penching Kibomalongta, Cherap Cheto Dunji. Article 244A kapachon ponjia phanta chesong dunji assembly along lapen risoi janga phan boreng ang hoi ki pijia phanta matha ponlo lasi claim damra petlo nang puta Rajendra Rongpi lamthe jaipon bapuram terang lamthe ke jaipon ke ASDC asong si hemprek wanthek chotji lasi pini ASDC asong along chepa ogdun kedamtang ASDC asong atum kachesong ajoksi Thongkep Department ta wanlo Congress lapen BJP asong Council Kachari pensi jakong ke dotang anta tang buthusi non ASDC asong aphanle pahai pon thulonang usi lamthe jaipon alhi atum lamthe ke jaipon thuke Rajendra Rongpi phanle ongdung avot pipon pen pahai pon lonang upen chenglok penang an RD ke dua lamthe jaipon si mai misen ingsam jin pen pachun pon Hanjang langso pen bisnu lekhe news pass Karbiang long kedam tangani Karbiang long district youth congress committee kongchun bang kolom sing taropen aria sang hotum Karbiang long autonomous council CM tuliram rong hanga hemalong BJP long chepa ogdunsi la solong Karbiang long youth congress committee maipu sukur sing kropen nilituma phanke youth congress amunit kali latumke kachekrong tapu nangkipuke alangsi chetherak nangji Athe alangsi niliphan Karbiang long district youth congress committee kongchun bang arpu nangkipek alu appointment letter ta alangsi nangkipilu sita niphan ako alangki youth along kedudun arta kalipu nangkipu alang tarlip pensi ningje nangji puta pherangki angnu jaipon Congress along amai kuba president alang libu ko kapile hadawe kasalong Karbiang Supply Association no alang saktima pian ko sensa alang ada mai kuba president juga mun hekon alang li met hang atu cici no so kursing group alang li bisa tu cici datkan alang li ka phega dim long san met pia long sam alang li ada president mana mutlak ya one more sari nasi alang li same alang li hadak sen ma pia long ka sa po long hod alang li president mana hod alang li definite bono Karbiang long la high tax collection no hapine putha ke hong pat salang depend alang li definite bono haras hod driver tumhan harlong bone panghar dun driver tumhan ke ther ke hapen na jeni manja lamang li phan same information tidak manja thanong information tidak pen security group phan manja police ata ausi news desk report news fast Karbiang long Nijang Karbiang long Wanong Dwar Amla constituency Arlo Voksong along Pini Wanong Dwar Amla constituency BJP
Mondol Committee Asai Hem Kimi Ingpupon Bangso Sai Hem Kimi Kangpupon Amayalong 20 Nong Baithalangso LA Constituency BJP Candidate Rup Singh Teron Aluhi Sarpuaman Pen Chetong Dunsi Candidate Teron Asangho Arideng Pen Ingpupon Bangso Aphi Jai Megateng Pen West Karbi Anglong BJP District Committee Amaipu Rodi Bronghang Ahin Pen BJP Asongalama Pangjar Ponsi Puthot Rat Amai Pi Pedopon Bangso Along Wanong Duaramla Constituency MAC Prabhat Chandra Taro Duaramla Mondol Committee Maipu Dhontu Bora Mondol Committee Kongchun Bang Gojen Kro BJYM Maipu Khorsing Be Lapen Local Committee Thongke Braisia Tumpen Kedanglok Penangan Manpeng Kethegi Dingatum Chetong Dun Si Mayalong RDP Dun Kahai ponnya bang kahai vek po hang kita kuane kahai bang kai nili mata ke kedam tang raso parliamentary election abot ke lompe maga no po ke bar bang ke bacet po ke kom ga belo itu kar bang long ke inta hang mom ke autonomous state puta ke la ke mane Assam Assembly long nili ke klem ponenji nili hada kacingki nenji hada kosoma ke ni bang ke la nili ke klem pon vek po adon tu bang ke litung la ahoy puta basically mane interstate interdistrict homosan tumna chini tangka pek district long ta hoda dola laso homosa ke lituma ka long le long duet ke pedu thiji pen sarkar pen laso pe claim panye phani le claim ponji pen se banga ka chingthur abar sai nota claim bom ansu se claim ponji na tum chini da ke doga da malam la pen ka charli alam se chalang alam pen nang lo lituma district long ke claim poni do pikla ka chopate pu bangke la pen ma se chopate pu bangke ave strong party non khidam nong le athe bangke do beneta la pen si chopate bang ahib do ji pu bang da khidam nong le Lapen non ke bang bom MLA kilik pon along ke ong dunga vote pen mate suri capso se avot pen BJP asong pen chipa hai ponji puta alang litum ahin pen ningje pon niletum Duramla constituency pen bang non afong election along ke suri ke babat abut ke niletum longi puse neng chete kidam tang MP election huta niletum suri sirkebra farut rogra sarikuri ra fli abut niletum long lase non boy bang suri ke babat suri kri sita long lok tai Uthadang Supen Rajan Ronghang Muhor Nebang Protap Kathar News Fast Karbiang Non Malong Sohan Beer Time Tongsinan. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Bertakam nonpen nanjiroi thilo. Dipu Rangsina Sarpo Auditorium Hall along Karbilo Charlie Jutang Aterang Ingdeng Po Mahangke Thek Arni Katalon Pon Bangso Jaime Kateng Pen Adap Apor Malom Meipu Singja Tiso Pen Lama Ingtur Ponsi Anar Lumalom Apor Rat Amai Piing Ni Ponsi KLJA Meipu Singja Tiso Pen Maichari Ponsi Aluhiaman Pen KCS Meipu Chandra Singh Kro Lapen Chopha Aluhi Dipu Government College Assistant Professor Megi Katharpi KSYC Kongchunbang Bipul Tiso KFA Meipu Tingkuinti Dipu Ed College Principal Lipson Rongpi KSA Meipu Thangsing Timu AIS Katharson Ingti Lapen Kapre Kethegi Dingatum Chetong Dun Laso Maya Long Aluhia Tumpen Lam Kejai Ponke Lokachar Liahin Paprang Nangji Kecheng Si Lapen Laso Aphi Jutang Aphanta Cherai Kom Nangji Puta Jaipon Sonsi Non Karbiang Long Along Karbilo Charlie Jutang Aterang Pen ke Klempon College Tin Pen isi Jutang Cepate Kibi Pon Ajok Ladak Penta isi Jutang Aphan Cherai Kompon Loputa Aluhia Tumpen Than Pachini Pon News 6 Report News Fast Karbiang Long Pinya Berta Lan Sepajut Iglok Dumi Thakmit Kardong.